Dünyanın en büyük lastik üreticileri ve logoları. Bridgestone. Michelin. Goodyear. Continental. Pirelli. Sumitomo. Hankook. Yokohama. Maxxis Tires. Springs Junction. Linklow Tire. Petlas. Kenda. Toyo Tires. JK Tire. Ceylon. GT Tire. Cooper Tires. Apollo.
Yıldız Tires. Kumho Tire. MRF. Lassa. Nokian Tires. Double Coin. Nexen. Triangle. Titan. Seed. Trelleborg. Goose Hole.